King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula at sayang makirake king banal mung dulang. Yanasa. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Iyabe tala king panalangin tamu ding makatuki. Para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Laksamana family, Rosario Gasa, Jerry and Jerby Bacani, Adolfo Garcia, Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa, Mandrick Marvin, Cherry, Micaela and Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, Victor and Benji David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Diots, Santiago Tantenco, Joe and Nereo Tantenco, June and Lita Lejarde, Paul Jeremy Lopez, Lopez family, Miles and Kat Aquino, Mr. and Mrs. Vicente Serrano, Peter and Aurora Turla, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Sharon Regala, James and Margie Supin, Dave and Maricon Steyerwalt, Brian and Marlene Later, Alvina Sikat, Almario family, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Inco, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Bobet and Lenny Cruz, Prolan and Ivy Dizon, Jeremy, Daisy, Jose, Mary Claire Ocampo, Aurora, Francisco Jr., Freddy, Froilan and Fritz Ross Domingo, Romana Ocampo, Lilibet Ocampo, Hermisa Maninang, Carol, Micaela and Moira Erica Liangco, Roel Maglalang, Eduardo Lopez, Zenaida and Emerita David, Emerson and Ken May David, Saint Manabat. Para king makasubaling kayadwanan ding makatuki, Janice Cordero, Paco Pacoridad, Jem Palo, Josephine Rodriguez, Romeo Santos, Julia Ocampo, Rex and Alberto Portes, Ice Rivera, John Aquino, Malbar Ramos family, Mary Joy Punsalan, Andrew Maninang, Pel and Rosing Bautista, Eliaser Erickson and Edmond Ramos, Manuel and Arnold Kayanan, Adrian Malbar, Brian Datu, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelita Lily, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine, Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Ruth and Leo Manlutak, Jay, Tay and Marty, Alfredo Kayanan Jr., John Alfred Kayanan, April Kayanan, Santiago, Loris Lapira, Coronel family, Precious Ann Santiago, Ian Benedict and Maria Bernadette Soto, Edna Ocampo, Elfreda Manipor, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Rolando and Catherine Sebastian, Neil Joshua Natividad, Jerby and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, George and Pat Torres, Joseph and Mary Hazel Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Dicomo, Mike, Melody, Gabriel and Michaela Young, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Jazz Hinco, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimuar, Jesus Tayag. Para king malagwang kapaldanan ding makatuki, Bea Marie Sunglao, Stephanie Layug, Carmelita and Antonio Beltran, Marian Ventura, Roel Maglalang, Jeffrey Pamirasan, Reagan Coloma, Lori Del Mundo, Lucina Tagle, Annette Laquindanum, Jason Romero, Francisco Aguilar, Leonora Manlulu, Beng Leonardo, Julieta Muñoz, Loretta Chamson, Adelfa Serrano and family, Obet and Rosie Manabat, Avel Ocampo, Epipania Liangco, Melchor Jaime John John, Reynaldo David, Cristina David, Joe and Nerco Tantenco, Alejandra Lopez, Jose Sia, Virgilio and Danilo Ocampo, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Ernesto Mendoza, George Hinco, Angie Tantenco, Junsen Paul Pasion, John Patrick Pasion, Leo and Chris Charing, Frederick and Jeng Castro, Raymond Gabalia, Vicente and Juanita Regala, Carmelina Giao, Fernando Danganan, Restituto Carlos, Ising Romero, Sidney Cunanan, Ricky Lusung, Lilia Caneco, Elvira Flores, Irenea Kiambao, Maria Rizel Mendoza, Erin Dean Mendoza, Clarissa Gosum, Agido Sahagun, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Yoli Tayag, Francisco Domingo Jr., Lourdes Ocampo, Cheryl Regala, Lydia Giao, Joseph Ferrer, Leonila Cerezo, Lucia Flores, Romeo Cruz, Nenita Cruz, Juno Franco Cruz, Erin Remedios Venus, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Paulito, Remy, Kim, Tim, Jim Manuntag, Alistair Sunrise Ocampo, Billie Jean Pineda, Cristina Lumanug, Estrelita Soriano, Wenceslao Cañonera, Priscilla Aguilar, Orit Obstain, Leonola Binceslay, Jordana Mazzetti, Kate Villa, Joseph Gosum, Henedina Vitwin, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Tina David, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Tom Laksamana, Benipacio Malig, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Desmond Malik, Jobert Gozun, Paul Christian Pineda, Florencio Lozano, Lota Salenga, Richie Rivera, Cherry Cruz. Para king kapayapan ding kaladua ding makatuki, Salvador, Carmencita, Filmer, Celestina, Monico Kayanan, Damasa, Cosme, Maredina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Corazon, Roberto, Arsenia, Cesar, Vivencia, Carmencita, Fatima, Aurora, Henedina, Joseph Mandap, Crescencia, Jose, Julia, Janet, Berta, Marivic, Shirley Alfonso, Oscar, Lourdes, Cristina, Manyo, Roberta, Casimiro Rivera, Balvino Cuenco, Lorenzo, Felix, Glenn, Josie, Teresita, Carmencita, Angenia, Remio, Reynaldo Dimal, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Annie, John King, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Dominga, Pedro, Ernesto, Milagros, Catalina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Soylu, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ronel, Gonzalo, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Erlinda, Larry Vic, Felmin, Ben, Jose, Emerenciana, Salvador, Regino, George, Dominador, Darwin, Cirilo, Esperanza, Lourdes, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Feliciano, Modesta, Erlinda, Virgilio, Arnold, Rita, Rufino, Lucila, Antonio, Conrado, Teofila, Justin Angel, Albertini, Remedios, Greg, Freddy, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Tecla, Emerenciana, Lucia, Jose, Feli, Jenelyn, Adrian, Benedicto, Arsenio, Maria, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ronel, Gonzalo, Benedicto, Arsenio, Maria, Jesus Kayanan, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Belen, Angel, Amparo, Melanio, Felicidad, Paulino, Patricia, Julio, Julia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Loreta, Florentino, Antonio, Roberto, Rosita, Belen, Quintin Senior, Quintin Junior, Froilan, Antonieta, Eduardo, Medalla, Rene, Hamilcar, Flora, Melchor, Constancia, Leonila, Maria, Miguel, Juliana, Monsignor Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Amelia, and Julio Edilberto. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la minsan pa ring kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting kekatamung banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ning pakalulu, kitmuan mu kami king kapanayan ning pamanyubling mebie king pamagbalik mu king tau king sadya nang dangalan. Ike sanang migaganaka kaniting misteryo, balang banua, dasnan ming makirake kaniti king alang kapupusan a lugud, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. Uli na nita, meririalang e mu nanu karing apostol. Inya ing pekapun ding pari at ding sablang kayabe na, ding miyembru na ning pangkat ding Saduseo ning Jerusalem, pikayari lang gawang metung a takbang. Peparakap da la ring apostol at pepakulung da la king sukulang balen. Dapot kanita mu ring benging ita, biklat na la ning anghel ning Ginu ring pasbul ning sukulan. Tinaid na lang lilwal ding apostol at ngana karela, "Sulung munta kayu king templo at ituru yu ngan karing tau ing sabla tungkul kaniting bayung bie." Pemintuan da ring apostol ing sinabi na. Minta la king templo itang abak a maranun at megumpisa lang tinuru. Ing pekapun ding pari at ding kayabe na, tinipun da la ngan ding makatuang Judio para king maragul a pulung na ning konsehu. Kaybat mitupud la king sukulan, bara lang idala ring apostol king arap ning konsehu. Dapot e ra la disnan karin ding apostol, inyang miras la king opisyal a mituburan king sukulan. Inya mibalik la king konsehu at ngarang minye ulat, "Inyang karas mi king sukulan, disnan mi yang makakandung masalese, at atyu la ring bante karing puestu ra karing pasbul. Inyang biklat mi la ring pasbul, ala keng ikit metung mang tau kilub." Inyang dimdam da iti, ing kapitan ding guardia na ning templo at ding pamuntuk ding pari, e ra abut isipan nung nanu ing milyari karing apostol. Ketang oras a ita, atin taung dinatang at ngana karela, "Atyu la pu ding taung pepasukul yu king templo, tuturu la karing tau." Inya meko ya ing kapitan at ding tawan na, at dela la rang mibalik ding apostol. Makanyan man, e la ginamit nanumang puwersa, uling tatakut la, pota ring tau pamasibasan da la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat, ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Ulitan taya pu. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Pasalamatan ke ing Ginu king kapilan pa man. Labi ku e la tuknang pupuri king Ginu. Ing Ginu ya ing pagmaragul ku. Makiramdam kayu at tumula, ikong mayayalipusta. Pakibat. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Parangalan ye kambe ku ing Ginu. Miyabe-yabe tayang purian ing lagyu na. Menalangin ku king Ginu at pekibatan na ku. Karing sablang kakung takut, linigtas na ku. Pakibat. Ing Ginu pekiramdaman na ing aklis ding kalulu. Lumawe kayu king Ginu at tumula kayu, at e kayu mipakarine. Ing taung maliligalig king Ginu, minaus ya, at ya pekiramdaman ne, linigtas ne king sabla nang dusa. Pakibat. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Ing anghel ning Ginu babanten na la detang ating takut at gagalang keya. King panganib liligtas na la. Pilasan yu at subukan ing kayapan na. Tumula ya ing taung lalapit king Ginu. Pakibat. Ing Ginu pakiramdaman na ing aklis ding kalulu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana kang Nicodemo, uli na ning maragul nang lugud ning Dios king yatu, binie ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninuman maniwala kaya, e ya mate, nune mirinan yang bieng alang angga. Uling tinubud ne ning Dios ing Anak na king yatu, e ban atulan ne at parusan ing yatu, nune ban miligtas ya ing yatu king kapamilatan na. E ya miyatulan kaparusan ing ninuman maniwala kaya, dapot miyatulan ne ing e maniwala kaya. Uling e ya meniwala king bugtung nang Anak ning Dios. Ing kayatulan ya pin iti, dinatang ya ing sulu keti king yatu, dapot aliwa ing sala ing liguran da ring tau. Nune ing dalumdum, uling e mayap ing dapat da. Uling kasaman de ring darapat e mayap ing sala, at e la lalapit king sala, ban e mayakit ing karelang dapat. Dapot lalapit ya king sala ing darapat king katutuan, ban masalang mayakit king ding dapat na, daraptan na la agpang king kaburian na ning Dios. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Manibat na bengi pu, isipan ku makananu yang konkretung eksplika kekayu ing lugud na ning Dios kekatamu. Makananu tayang aranasan ing lugud na ning Dios, lalung-lalu na ngening magkasakit tamu, ngening ating pandemya, ngening dakal kalulu, ngening dakal Pilipinong sasakit at mamamate. Makananu meng akit ing kaluguran na katamu ning Dios, lalung-lalu na ngening magkasakit tamu, ngening balamu e na pakiramdaman ing panalangin tamung mikamayap tamung lider. Anggang aku pu magkasakit keng isipan at pupukpukan ke ing buntuk ku, ban apaliwanag ke kekayu ing lugud ning Dios kaniting sitwasyun tamu. Angga pu niyang balamu ating binulung kanaku, ngana, ing tune lugud, e me a-eksplika. E me pwedeng sabian ing tune lugud. Ing tune lugud, panamdaman mi ya mu keng pusu mu. King oras ning kasakitan ampon lungkut. Kanita mi ya mu akit at panamdaman at aranasan ing tune lugud. King oras ning kasakitan ampong lungkut. Balamu ing kasalpantayanan, maying eksplika ing kasalpantayanan, pero talagang aranasan mi ya mu, panamdaman mi ya mu ing tune kasalpantayanan, king oras ning dalumdum ning bie mu. Ing kapanayan mu rin, talagang aranasan me at abalu me nanu ing tune kapanayan, potang talagang maluat na kang maluat manayang pakibat karing dakal mung kutang. Ing sikretu, maniwala ku, aliwa itang uli na ning lugud nang e mu nanu ning Dios kekatamu. Ing sikretu pu ning kasulatan atyu ketang tutuking amanu. Uli na ning lugud nang e mu nanu ning Dios kekatamu, binye ne ing kayang anak. Binye ne ing kayang anak. Ing tune lugud, panamdaman mi mu. Potang atin kang sinakripisyung binye king kakaluguran mu, or potang ining kaluguran mu, tinggap ne ing binye mu uli na ning sakripisyu mu para kaya. Ita ing best definition ning lugud. Akit mi mu, aranasan me ing tune lugud, potang abalu mu at ikit mu, penamdaman mu, na ining malugud keka, atin yang talagang binye keka. Ngana pin pu nitang metung kasebian keng English, "Love is not love until you give it away." Ing tune lugud, maging mung tutung lugud, istung makasadya na kang ipamie iti keng kaluguran mu. Nung e me pwedeng pamie, ay, e ya lugud ita, makasarili ya ita. Pero potang pwede na kang, makasadya na kang magsakripisyu, dinan me ing kaluguran mu, then ita ing tune lugud. So, libutad na niting kasakitan, e yu lalon ding kasakitan tamu, e yu lalon ding kapagsubukan tamu. Lon yu la detang dakal nang grasyang pigkalub na ning Dios kekayu. Lon yu la detang dakal a kanawan, kayapan, binye na ning Dios kekayu. O neng kai, reng lalon tamu mu retang sakripisyu, detang kapibabatan, detang, maniwala ku pu, dakal ne binye ing Dios kekatamu. Aganaka ke pu ining metung kuwentu, minsan ining anak dalaginding, kikyakyak yang ma na, kasi e ne dininan panyaling load keng cellphone. Ngana ning anak, "E mu ku man kaluguran," ngana kang ma na. "Ot paburen mung magkasakit ku," ngana ning anak. Kaybat likluk ne ning ima ing anak. "E tutu ita, ina," ngana, "kaluguran da ka," ngana. "Bakit?" ngana ning anak. Tinas ne ning ima ing palda na. "Akit me ini," ngana makanyan, "me-opera ya. Lon me ing atyan mu, tinka mu naman," ngana ning ima. Tinas ne ning anak ing kain na. Apansin na, kalinwanan na. Atin ya naman gilit king atyan. "Anyang mibait ka," ngana, "sira ya ing batu mu." Mangailangan ya ing doktor, taung mag-donate batu keka. Ala keng akit, ing batu ku, yang kinua da. Binye ke ing metung batu keka, anya mabibie ka. Ing tune lugud, ngaku pin pu, akit mi mu, apatutuan mi mu, king nanu nang binye na ning malugud keka. At ing Ginu, e ne pigkait, binye ne ing bugtung nang anak kekatamu. Amen. Yabe tala pu karing panalangin tamu, reng dakal tang kapatad mag-birthday, i Justino Fernandez, Patrick Nicolas Arcilla, Stephanie Marie Ebuen, Grace Laksamana, Crescencia Roque, Sarah Joy de la Cruz, Ricardo Giao, Eric Miel Manila, Janea David, Marcos Joaquin Abresa, Carla and Gabriel Rene Peña, Edita Leonardo, Peter Henson, Henry de los Santos, Erica Zamer David, kekatamung media, happy birthday, Erica. Jessica Tantenco, Wendy Ann Colala, Justino Fernandez, Say Nicdao de Leon, Zion Jaslyn Navarro, Joan Bituin, Marie Chris Gozun, Amelia Bacani, Purisima Bituin, Amelia Coronel, Remedios Cochon, Prince Rafael Sanchez, ampo i Nino Sahagun. At para pu karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, Pablo and Reynaldo Giao, king karelang 53rd, Antonio and Normita Mendoza, king karelang 50th, Jose and Agnes Mendoza, king karelang 32nd, Chris at Clarice Roque, king karelang 25th, ampo i Jomelin Miraflor Navarro, para karing karelang familia at ing karelang intention. At para pu karing kayaduanan da ring kapatad tamung masakit, Arcely Lanuza, Angel Atlay Salas, Lucia Flores, Trinidad Canlas. At para pu karing kapatad tamung miangubie, i Lolo Crispin Timbol, Carlos Ray Rivera. At para pu karing kekatamung Ladies of Charity, at para itamu ngan pung makatipun keti, para karing anak tamu, para karing kakaluguran tamu't kakilalang mituran COVID, tahimik tala pung panalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing panalangin mi para karing kapatad ming masakit, lalung-lalu na ding masakit uli na niting pandemya. King kekang lugud, pakiramdaman mu kami, at dinan mu sanang kapaldanan deng kakilala ming masakit, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Sana pamaran ku, dayang ing pagkutan, i Maria, Maria Magdalena, at keng Jesus kayang lawan, Ginu, ala na yu keni, keni sinubli ya mebie, aleluya. Ginu, ala na yu keni, keni sinubli ya mebie, aleluya. Usal na nung utan, i Maria anak ning lemutan, ing kardinero kayang disan, Jesus kakuyang panintunan. Ginu, ala na yu keni, keni sinubli ya mebie, aleluya. Ginu, ala na yu keni, keni sinubli ya mebie, aleluya. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan niting banal a pamilibayan regalu, darakayanan mu kami king bie mung divinu, ipaintulut mung ing sablang daraptan mi, panimunan ning beluan king kekang katutuan. King lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi ya't kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panahun ning pamanyubling mebie, anyang i Kristu meging talapagligtas mi ya. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngamingan kasasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana, tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana, tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangu na bie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu. Maglapu kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, samban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamaghari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni. Ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ginu, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilug a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin para karing atyu karing pibale-bale da. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauli ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Amen. Manalangin tamu. Para pu karing sablang intensyon tamu. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ing misa tamu pu bukas, alas 8 ning abak, para kening kapatad nang miangubieng atsing fe. King Biyernes, makanini ya pu 5:30 ning gatpanapun. Kaybat mibalik tamu ketang dating schedule tamung Sabadu ampon Domingo, 5:30 ning gatpanapun ning Sabadu, Domingo, alas 6, alas 9, ampong 5:30 ning gatpanapun. Panupaya yu pu anggang maselan ing panahun, anggang strikto tamung babawal la ring makatua ampo ring anak kilub pisamban, e taya pu pwedeng ipagkait ing Santa Misa kekatamu, lalung-lalu na ngening mas kailangan taya ing Ginu. Nya, patuloy ta pung magmisa, oneng maselan ta namu pu, at maigpit karing protocol. So, tamu pu sana aintindian yu, at dakal a dakal pu salamat king pamamunta yu ngening kabengian. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Diretsu na pung muli. Salamat pu. Good night pu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.